Совместный падеж, хамтын падеж. Отвечает на вопросы: хэнтэй, юунтэй, юутэй, с кем, с чем. У этого падежа всего одно окончание: тэй, тэ, той, которое присоединяется к любой основе. Аба, абатай. Шэрээ, шэрээтэй. Бээлэй, бээлэйтэй. Дали, далитай. Бэлэг, бэлэгтэй. Совместный падеж выражает совместимость совершения действия между двумя людьми. Ананда алдартай кинодо ошобо. Номина Долсонтой бэлэг бэлдэбэ. Гэсэр Эрдэмтэй барилдаба. Совместный падеж может выражать признак предмета или действующего лица. Һалхитай үдэр, ветреный день. Жаргалтай хүн, счастливый человек. Далитай хүлэг, крылатый конь. Буряадаар зүбөөр бэшэе.